L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Seigneur, Dieu de lumière et de bonté, en ce premier jour d'octobre, je viens devant toi avec un cœur plein de gratitude. Merci Seigneur pour le don de la vie, pour chaque souffle que tu m'offres et pour toutes les bénédictions que je reçois au jour le jour. Je te rends grâce pour le changement des saisons qui nous rappelle la beauté de la création et le cycle de la vie. Que ce mois d'octobre soit une période de renouveau, de réflexion et de croissance pour chacun de tes enfants. Merci Père pour ma famille, pour mes amis, pour les croyants chrétiens et pour tous ceux qui m'entourent. Que je puisse être une source d'amour et de soutien pour eux comme tu l'es pour moi. Accorde-moi la sagesse de reconnaître les petites joies et les grandes leçons que la vie m'apporte. Aide-moi, ô Dieu, à vivre chaque jour avec intention et à partager ta lumière autour de moi. Merci Seigneur pour ces grâces. Merci Père. Dans le nom de Jésus, je te prie. Amen. Béni soit l'Éternel. Amen. Éternel Dieu, le Dieu vivant, le Tout-Puissant, ta parole a créé tout l'univers, ta sainteté et ta grandeur dépassent ce qu'un être humain peut envisager. Du haut
des yeux, tes yeux parcourent cette terre. Rien ne t'échappe et rien ne t'est caché. Les voix des hommes, leurs actions, leurs pensées, le fond des cœurs, tu les as tous sondés. L'iniquité, la violence et la corruption se sont multipliées abondamment. L'orgueil de l'homme et sa folie appellent depuis longtemps ses justes jugements. Jusqu'à quand provoquerons-nous sa colère? Le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, humilions-nous sous sa puissante main. Repentons-nous, car c'est ce qui convient. Éternel Dieu, tu aimes tant ta créature, que pour chacun de nous tu as donné celui qui t'a réjoui sans mesure, Jésus ton Fils unique et bien-aimé. Que tous ceux qui voient et que tous ceux qui entendent ouvrent leur cœur, car tu fais encore grâce. Que ceux qui souffrent et ceux qui sont chargés viennent à la croix déposer leurs péchés. Nous qui croyons en l'œuvre du Seigneur Jésus, nous les chrétiens, nous pouvons témoigner que Dieu nous guide et nous ne craignons plus. Il nous garde en paix pour l'éternité. Là-haut dans ta maison, notre Dieu, notre Père, ni cri ni larmes ne seront plus trouvés. Tes rachetés célébreront ta gloire, ta majesté, ton immense bonté. Bien-aimés de Dieu, amis de partout, bon matin, bonjour, que la grâce de Dieu soit avec vous toutes et tous. J'en profite pour vous souhaiter un bon mois d'octobre 2025 et nous devons remercier le Seigneur du fait que dans sa grande bonté, il fait en sorte que nous entrons dans ce 10e mois de l'année à main forte et à bras étendus. Béni soit son nom. Amen. Je veux ce matin explorer avec vous la signification profonde de cette deuxième partie du verset 2 de Proverbe 11. Mais la sagesse est avec les humbles.
nous examinerons comment l'humilité, loin d'être une faiblesse, est en réalité une condition préalable et essentielle à l'acquisition de la sagesse. Nous analyserons les mécanismes par lesquels l'humilité ouvre l'esprit à l'apprentissage, favorise l'empathie et la compréhension et permet une perception plus juste de soi-même et du monde. L'affirmation « mais la sagesse est avec les humbles » est une idée récurrente dans de nombreuses traditions philosophiques et religieuses. Elle suggère que l'humilité n'est pas simplement une vertu morale, mais une condition nécessaire pour accéder à la sagesse. Pour comprendre cette affirmation, il est essentiel de définir ce que l'on entend par sagesse et humilité. La sagesse, dans ce contexte, ne se limite pas à l'accumulation de connaissances ou à l'intelligence intellectuelle. Elle englobe une compréhension profonde de la vie, une capacité à prendre des décisions éclairées, une perspective équilibrée et une aptitude à vivre en harmonie avec soi-même et avec les autres. La sagesse implique une conscience de ses propres limites, une acceptation de l'incertitude et une capacité à apprendre de ses erreurs. L'humilité, quant à elle, est souvent mal comprise comme une forme de faiblesse ou de soumission. En réalité, l'humilité est une reconnaissance lucide de sa propre imperfection et de sa dépendance envers les autres et envers une réalité plus vaste. Elle implique une absence d'arrogance, de vanité et de prétention. L'humilité n'est pas le déni de ses propres talents ou réalisations, oh non, mais plutôt une appréciation juste de leur portée et aussi de leur origine. Je reprends mon souffle ici avant de continuer. L'iniquité, la violence et la corruption se sont multipliées abondamment. L'orgueil de l'homme et sa folie appellent depuis longtemps ses justes jugements. Jusqu'à quand provoquerons-nous sa colère? Le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, humilions-nous sous sa puissante main. Repentons-nous, car c'est ce qui convient. Alors, comment l'humilité conduit-elle à la sagesse? Plusieurs mécanismes peuvent être identifiés. Je commence par l'ouverture à l'apprentissage. L'humilité ouvre l'esprit à de nouvelles idées et perspectives. Une personne humble est plus disposée à écouter les autres, à remettre en question ses propres convictions et à apprendre de ses erreurs. L'arrogance, au contraire, ferme l'esprit et empêche l'apprentissage. Une personne arrogante croit déjà tout savoir et refuse d'admettre qu'elle pourrait avoir tort. Empathie et compréhension. L'humilité favorise l'empathie et la compréhension des autres. Une personne humble est plus susceptible de se mettre à la place des autres, de comprendre leurs motivations et de ressentir leurs émotions. L'orgueil, au contraire, conduit à l'isolement et à l'incompréhension. Une personne orgueilleuse se considère comme supérieure aux autres et est incapable
de se connecter avec eux sur un plan émotionnel. Perception juste de soi-même. L'humilité permet une perception juste, plus juste de soi-même. Une personne humble est consciente de ses propres forces et faiblesses, de ses talents et de ses limites. Elle ne se surestime pas et ne se sous-estime pas non plus. L'orgueil, au contraire, conduit à une vision déformée de soi-même. Une personne orgueilleuse se surestime et se croit infaillible. Éternel Dieu, tu aimes tant ta créature, que pour chacun de nous tu as donné celui qui est ta réjouissant mesure, Jésus ton Fils unique et bien-aimé, que tous ceux qui voient et que tous ceux qui entendent ouvrent leur cœur, car tu fais encore grâce, que ceux qui souffrent et ceux qui sont chargés viennent à la croix déposer leurs péchés. Nous qui croyons en l'œuvre du Seigneur Jésus, nous les chrétiens, nous pouvons témoigner que Dieu nous guide et nous ne craignons plus. Il nous garde en paix pour l'éternité. Là-haut dans ta maison, notre Dieu, notre Père, ni cri ni larmes ne seront plus trouvés. Tes rachetés célébreront ta gloire, ta majesté, ton immense bonté. Acceptation de l'incertitude. L'humilité aide à accepter l'incertitude et l'impermanence de la vie. Une personne humble reconnaît qu'elle ne peut pas tout contrôler et qu'elle doit s'adapter au changement. L'orgueil, par contre, conduit à la rigidité et à la résistance au changement. Une personne orgueilleuse veut tout contrôler et refuse d'accepter l'incertitude. Reconnaissance de la dépendance. L'humilité implique la reconnaissance de sa propre dépendance envers les autres et envers une réalité plus vaste. Une personne humble sait qu'elle ne peut pas tout faire seule et qu'elle a besoin de l'aide des autres. Elle est également consciente de sa place dans l'univers et de sa dépendance envers la nature. L'orgueil, au contraire, conduit à l'illusion de l'indépendance et de l'autosuffisance. En résumé, l'humilité est une vertu essentielle pour accéder à la sagesse. Elle ouvre l'esprit à l'apprentissage, favorise l'empathie et la compréhension, permet une perception plus juste de soi-même, aide à accepter l'incertitude et implique
la reconnaissance de sa propre dépendance. En cultivant l'humilité, nous nous ouvrons à la possibilité de devenir plus sages et de vivre une vie plus épanouie. Éternel Dieu, le Dieu vivant, le Tout-Puissant, ta parole a créé tout l'univers. Ta sainteté et ta grandeur dépassent ce qu'un être humain peut envisager. Du haut des cieux, tes yeux parcourent cette terre. Rien ne t'échappe et rien ne t'est caché. Les voix des hommes, leurs actions, leurs pensées, le fond des cœurs, tu les as tous sondés. L'iniquité, la violence et la corruption se sont multipliées abondamment. L'orgueil de l'homme et sa folie appellent depuis longtemps ses justes jugements. Jusqu'à quand provoquerons-nous sa colère? Le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, humilions-nous sous sa puissante main. Repentons-nous, car c'est ce qui convient. Il est important de noter que l'humilité n'est pas une qualité innée. Elle doit être cultivée et développée par la pratique. Voici quelques suggestions pour cultiver l'humilité. Premièrement, pratiquer l'écoute active. Écouter attentivement les autres sans les interrompre ni les juger. Remettre en question ses propres convictions. Être ouvert à la possibilité d'avoir tort et à la nécessité de changer d'avis. 3. Apprendre de ses erreurs. Reconnaître ses erreurs et en tirer des leçons. 4. Exprimer sa gratitude. Remercier les autres pour leur aide et leur soutien. 5. Pratiquer la méditation. La méditation peut aider à développer la conscience de soi et à réduire l'ego. Et 6. Servir les autres. Aider les autres sans attendre de récompense. Somme toute, l'adage « mais la sagesse est avec les humbles » souligne l'importance cruciale de l'humilité dans la quête de la sagesse. L'humilité n'est pas une faiblesse, mais une force qui nous permet de nous ouvrir à l'apprentissage, de comprendre les autres, de nous connaître nous-mêmes et de vivre en harmonie avec le monde. En cultivant l'humilité, nous nous donnons les moyens d'accéder à une compréhension plus profonde de la vie et de devenir des personnes plus sages et plus épanouies. Puisse Dieu nous aider à cultiver l'humilité, bien-aimé du Seigneur. Amen. Humilie-toi devant le Seigneur. Humilie-toi devant le Seigneur. Humilie-toi devant le Seigneur. Humilie-toi devant le Seigneur. Et
devant le Seigneur, humilie-toi devant le Seigneur, et il t'élèvera. Je sais, mon Dieu, t'élèvera. Oui, je sais, mon Dieu, t'élèvera. Je sais, mon Dieu, Agenouillons notre cœur pour prier Dieu. Ô Seigneur, mon Dieu, Père miséricorde et tout-puissant, éternel, que les peuples te reconnaissent comme le Créateur du ciel et de la terre, le Roi des rois, qu'ils sachent qu'ils ne sont que poussière et souffle devant ta grandeur. Puissent-ils se prosterner devant toi, Seigneur, dans la conscience de leur petitesse et leur finitude, reconnaissant que tout ce qu'ils ont et tout ce qu'ils sont vient de ta main généreuse. Qu'ils sachent que sans toi, ils ne sont rien, tandis qu'avec toi, ils peuvent tout par celui qui fortifie. Purifie leur cœur, ô Seigneur, de tout orgueil caché, de cette tendance à se glorifier eux-mêmes ou à chercher les honneurs des autres. Apprends-leur à se voir comme tu les vois, des pécheurs qui peuvent être sauvés par grâce, des enfants aimés malgré leur faiblesse. Donne-leur la grâce de l'humilité, celle qui se réjouit dans les petites choses comme l'enfant qui dépend de son père. Que ceux-là qui cherchent à être servis pensent désormais à servir les autres, à s'abaisser pour que tu sois élevé en eux, en chacun d'eux. Brise en eux, Seigneur, ce qui résiste à ton esprit, leur désir de contrôler, leur peur du mépris, leur attachement à leur propre jugement. Fais d'eux, ô Dieu, un cœur pauvre en esprit, afin d'hériter le royaume des cieux qui appartient à ceux-celles qui s'humilient devant toi. Que leur prière soit celle du publicain. Mon Dieu, prends pitié du pécheur que je suis. Que ceux et celles qui se réclament de toi trouvent leur joie dans les louanges des hommes et des femmes de cette société. Que ceux et celles, Seigneur, qui se réclament de toi trouvent leur joie non dans les louanges des hommes et des femmes de cette société, mais dans ton regard d'amour, dans ta miséricorde qui les élève. Enseigne-leur à te remercier même dans les épreuves, car c'est dans la faiblesse que ta force se manifeste. Puissent-ils porter leur croix avec patience, sans murmurer, sachant que tu humilies pour élever. Pour ma part, je te confie mon orgueil, mes blessures d'ego, mes résistances. Transforme-les en occasion de te glorifier, Seigneur. Que la vie de tous les sauvés soit un cantique à ta gloire et que chaque genou fléchisse devant toi, le mien le premier. Par Jésus-Christ, notre Maître humble et doux de cœur, qui s'est anéanti pour nous sauver, je te prie. Amen. Qu'il te